lôn kheun, na sayang jih keu ureueng nyang sayang keu ulama. Ijih na sayang. Na ngon ni. Keu ngon nyan sayang, kon keu ulama. Dah na jiteupeue kadang ngon nyan na sayang keu ulama, dah beudé meungon nyan. Dan tu juga tu. Ha, watèe awak ni, awak ni. Ikheun tu, oh na. Na sayang keu lôn keu Teungku Amin nyan, nyan sayang tu. Oh, meunan-meunan pribadi lôn. Dah masuk ayat ni Allah Taala. Kan? Atau hanya bidan. Ci pareksa jih kiban na donya jih. Ie mata sabab kan pareksa. Na ie mata. Ci cok ie mata pasoe bak labor. Ie pasoe bak labor, ie mata geutanyoe nyang ka tatumpahkan di donya nyoe peue-peue that lagèe. Tapi ie mata nyoe peumeuriksa. Awas ie mata hana jeuet keu kaho. Ie mata nyan geupasoe lam labor, Allah geupareksa mandum. Lagèe jinoe kalon nyan HP. Sidom keumeun jih ngon deuh HP. Dupo-dupo, dan seutôt rumoh sidroe ureueng nyang digalak kan. Padahai alamat rumoh neupeuleng kek tadi kan lam Google nyan meutab ipeugah nyoe nyoe. Nyoe rumoh nyang dituju idong baju mirah. Cukup bangat ini cerita. Puan lam Allah, na mungkin hati itu. Hati-hati. Keurak lam dia, ingat kan kata Allah Taala. Tapi bagi yang ulil albab nyan, bagi ureueng nyang na ikon yang ulil albab, nyang punya mata até, ipike carông droe. Pike oma ku carông droe. Nah, tapi meunyoe ipike nyan kata Allah, ya, "Innallaha la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa ammal ladzina kafaru, fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna madza aradallahu bihi ay salam." Kan? Ya. Itu pun meunyoe beriman, itu pun tanya. Ya, itu nyoe. Jinoe nyan di luwa penghabisan donya Allah. Google, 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 Google. Kan jarang ureueng. Akai Allah Taala Google, meunyoe tateupeue tanyoe malaikat nyang lagèe nyan. Google geutanyoe di uroe. Nyan meuingat. Bèk tahan peue nyang galak tu. Tanggung jaweueb ie mata tu. Watèe geupareksa ie mata tanyoe nyang ka cukôp jai taklik, ya, nilai cukôp, cukôp kan? Ha. Rupanya na saboh tetes ie mata nyang cukôp ikhlas di antara beulaut-laut ie mata tanyoe kan. Na saboh tetes lillahi ta'ala watèe takaleuet pajan kadang. Atawa watèe syukur pajan kadang. Atawa na tabeudôh taseumayang tahajud kadang. Tapi bèk kana gadôh honda. Awai gadôh honda, dudoe troh di sila. Jadi, ie mata nyan. Ie mata lillah keu Allah tok-tok. Item nyan. Oh, pagi nyan, oh, na seutetes ie mata rupanya di antara cukôp jai gata ie mata. Na ie mata nyang teuingat keu Allah lillahi ta'ala saboh tetes. Deungon malaikat. Nyoe pat ie mata ikhlas that. Kon ie mata bajingan beuh. Kon ie mata cok lakoe lé gob, kon ie mata galak kumpulan, kon ie mata nyang bajingan. Geuteumeung, oh, nyoe pat watèe geupareksa. Geupeuleumah bak Allah lé malaikat nyoe pat ie mata nyang paleng ikhlas keu Droeneuh, ya Allah. Geupeugah lé Allah, "Meunyoe ka meuteumeung ie mata nyan, pribadi lôn tamong syeuruga." Tapi pribadi. Nyang keujeuet bèk tapeugah geutanyoe meunoe laju hai. "In yasya' yudhhibkum wa yasya'," peureukeut, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim," lagèe nyan. Bèk tamat geutanyoe laju, lagèe ka geutuléh. Keunan tapeugah. Keunan tapeugah dalam meunoe, langkah, raseuki, peuteumon, mawöt. Nyaman. Inoe ka ipeugah langkah, raseuki, peuteumon, cakeu-cakeu. Itu caranya. Paham kan? Geutanyoe meuteue, nyoe lakèe sidroe ureueng. Ék jeuet lôn peugah. Ha, duek ka julée, bèk poh duek ka. Poh 10. Poh, poh, that, yuk. Dah. Nyoe tu. Geutanyoe, nyoe tapeugah. Talakèe sidroe inong. Sidroe inong talakèe bu tanyoe. Geukheun lé meucik teuh. Atawa ka tatanyong. Bèk nyan nyan hai. Nyan ka peutu'oh jih nyang lahé lé. Ka peutu'oh bèk nyan nyan tuah, oh. Tadong ngon lôn. Meunyoe peularot jih krek, nyan krek. Ka peutu'oh jih jadi, oh, nyan tuah lah. Kiban cara taweng, Keukai dia nyang beunyan. Beunyan han jeuet laén. Oleh watèe ka di ureueng chik dibri meudoa, beudôk tulok dan sebagainya. Jadi nyan cit. Ka, yue awai usaha ilèe. Itanyoe ta usaha, ka ureueng chik cukup brat usaha bèk ngon jih. Dudoe maken bèk ngon jih, abéh doa-doa dan bicara. Nah, han mampan bak teungku kon, han mampan, han yakin tu. Bèk teupeugah han mampan Allah Taala tu keudroe. Bak dukon tu ya. Ka meunan, kon cit jadi dua. Watèe ka jadi, baru tadong. Oh, nyan beutôi. Tapi awai usaha dia. Bèk hana usaha, bèk ubat tagalak nyan laju, watèe gob peugah, na batèe meucit. Nyan laju tanyoe. Bèk ilèe usaha ilèe. Watèe ka jadi, ka jikheun innalillahi lé ureueng chik, tanyoe meunan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Neubi pahala nibak musibah adak jeuet bèk nyan, ya Allah, neugantoe akai-akai ibugot beuleubèh daripada nyang ka beubèk nyan lagèe tawa ibugot, ya Allah. Nyan ka jeuet meulakèe. Bèk di ureueng chik dijak meulakèe keu aneuk geuh, meunyoe ka jadi nyan, nyan beupampa ureueng raya meumakan makét meunan beungoh tan teupot. Di ureueng chik itu dan tengok. Dan tengok. Ha. Jadi bèk lé, meunyoe ka jadi nyan baru keutemu. Nyan baru nyoe kadang-kadang au. Nyan keu nyan fadilah berdoa. Ha, taberdoa tapi tabeuet bala tu, nyoe itôn tapi bala. Ha, watèe geupeutreun bala, itanyoe na meudoa sabe lé seumayang. Meudoa sabe. Nyan bala itulak watèe. Itulak bala ngon doa geutanyoe setimpal. Sampai uroe kiamat bala nyan itreun lé tu, iék lé karena ngon doa nyan itulak keu jadi keunoe. Cuma itanyoe beusetimpal doa. Ngon bala, kadang ayo bala geupeutreun. Biu sagai doa. Kalau sagoe ka payah treun di bala. Nah, jadi doa beujroh-jroh, beudoa lé seumayang. Sabab nyan ada doa lé seumayang, kira tanyoe ureueng sombong. Sombong, beutikabong kira. Nyan ada doa lé seumayang. Nah, kejap, bèk. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Oh, tadi, cok, tarekat Syafaliyah. Tarekat ratib, di 100 goe watèe suboh, 100 goe watèe isya, nyang lhèe boh teuk mugreb, nyang suboh mugreb, luho, asa, 100 goe, nyang Syafaliyah. Nah, beuna sama-sama dia, nah, dalam doa tapi. Meunyoe dikeue nyan di Syafaliyah, meunyoe dikeue di iji ka tacok, tapi bèk dipeubuet sampai kiamat. Ya, meunyoe hana ka bèk takazan tu. Itu suboh nyoe hana teurimong doa. Apa kan? Kadang kacéh ni leumo, apa garat ya. Ya, ya. Jadi hana dalam doa tu suboh. Untuk ya tu, untuk takazan, takheun 200. Oh, bak luho takada, 110, hana watèe laén 10. Di tarekat Syafaliyah nyoe hana buet meucabut. Cok lagèe dak cilek bak pruet. Ya, ada lam uroe nyang gak iruet. Meunyoe hana tacok, hana wajéb dipeubuet. Meunyoe ka tacok, wajéb dipeubuet. Han tacok, meu la ilaha illallah hana takheun. Ya, ya. Sabab tanyoe ureueng rendah nyoe, ureueng seuderhen nyoe, payah tacok di tarekat-tarekat meuratéb, supaya tanyoe nyoe ureueng seuderhana, beuna lah tameuratéb. Lam uroe nyan, 200 kan ureueng tinggi tanyoe. Watèe ka tinggi beutôi ka ék tingkat tu. Ka na lagèe-lagèe Abu Mudang Peulah, nyan ka, nyan ka ék meusiribèe tu. Nyoe tingkat cici lé, meunyoe hana taci, alah. Kita tuha iman. Cok tarekat tameuratéb nyoe macam muda tu. Hai taratib je. Watèe ka tuha, istighfar na ék takheun. Watèe tabeudôh pulang jinoe ni beutôi-beutôi ka lé lumpuh dia. Taneuk jak, taneuk jak tu sembahyang, ban tajak meuthot-thot di lam anti peucah meulôn. Tak ubah nyan ka peugah jaroe. Nyang keutijok ka meuthot-thot dah ék nyan tajak tu sembahyang. Nyang keujak kuota dua, tahajud lah, samadiyah keuh, tatamong kaluet lah. Nyoe cukup bak masa. Bèk boh masa. Ka lheueh peugah geuh, cita-cita pemuda dapat meruntuhkan gunung tinggi. Memang cukup paham. Ya. Dan diteubiet diusahakan ié mata lillahi ta'ala kali nyoe dudoe. Na dupo meureuka ié mata ikhlas di syeuruga Allah. Nah. Nyang keu nyoe ka tateupeue. Hana sayang ngon teupeue, hana teubiet teupeue hana teupeue. Cit teubiet ié mata ikhlas lillahi ta'ala keu Allah. Allah, Allah. Adak bak tameudoa, peue nyang takheun, Allah. Bèk lé ingat peue laén. Barang kita, "Allahumma ja'al khaira, Allahumma ja'al khaira." Nyang dalam mereka. "Allahumma ja'al khaira ayyamina. Allahumma ja'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin 'anna." Tapi mata, ya Allah. Latih babah dikheun latih keu Allah. Doa ngon Allah. Ya Allah, uroe lôn meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah. Neubi keubajikan neutueng lôn uroe lôn meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah. Wa anta radin 'anna, lôn bèk neuuse, ya Allah. Watèe meurumpok ngon Droeneuh bèk neuuse lôn, ya Allah. Hana klik tu. Nyan keuh nikmat lillahi ta'ala, tamong bak Allah. Allahumma ja'al khairan, neubi keubajikan, ya Allah. Ayyamina, uroe lôn meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah. Uroe-uroe nalqaka, uroe lôn meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah. Wa anta radin 'anna, neusayang keu lôn Droeneuh, ridha keu lôn, ridha lôn, ya Allah. Teuma keusimpulan jih keu meunan, ya Allah. Uroe lôn meurumpok ngon Droeneuh, lôn bèk neuuse, ya Allah, neuteurimong lôn, ya Allah. Keu meunan, neutueng lôn, ya Allah, uroe nyang hana soe tueng. Idong soe han tueng jinoe. Soe han tueng jinoe. Lagak péng teuna, adak gasien meunyoe göt teumeutegan, tueng jinoe. Ka tuha teuh meunyoe na péng, teuh itueng teuh. Ka tuha teuh péng dan inong na buaya ni. Nyoe ilmu Allah. Nyoe kan, yue tueng lôn Allah. Nyan lah kan. Yue tueng lôn ya Allah, uroe nyang hana soe tueng. Nyan inong kan tu, neugaséh keu lôn ya Allah, uroe nyang hana soe gaséh, bèk tuwoe nyan. Neusayang keu lôn, ya Allah, uroe nyang hana soe sayang. Bèk tuwoe. Uroe nyang hana soe sayang, neusayang keu lôn, ya Allah. Hana bit mata, bit mata batèe. Nyan, nyan, nyan. Neukalon lôn, ya Allah, uroe nyang hana soe kalon. Neubi naungan keu lôn, ya Allah, uroe nyang hana soe bi. Nyan, ya Allah, nyoe kan? Neubi neukalon lôn, ya Allah. Uroe nyang soe. Neubi syafaat keu lôn, ya Rasulullah, uroe nyang hana soe bi. Hana soe bi. Tidak akan. Aneuk, hana itik kecuali aneuk jeuet keu ulama. Jeuet, ka laén. Ulama teubiet u mahsyar, geubri bonus lé Allah. Watèe lheueh tamong syeuruga geukheun lé Allah. Gata pangkat ulama lôn bri donya ka lôn siksa teuh. Teubiet keudéh mahsyar, jak cok masyarakat gata siribèe droe lôn. Soe nyang galak tanya. Nyoe jeuet ulama. Sabab ulama nyoe ureueng keu lhèe. Ureueng lhèe pilihan Allah. Toh, peujeuet ureueng lhèe, neukalon teuh. Nyan teuh. Ha? Peujeuet ureueng keu lhèe ulama, ureueng alim, nyoe lagèe geutanyoe dum. Nyoe kan tak calon droe keu ulama geutanyoe kan? Ha. Cukup geugaséh lé Allah. Dan ureueng keu lhèe meunyoe jeuet keu ureueng alim. Toh ureueng keu lhèe? Neukalon teuh lam Quran lah. Bèk hana teumeucok. Nyoe beujeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu, bèk keu beutôi. Dan jeuet syahidallahu nyan? Ha? Na jeuet syahidallahu annahu? Jeuet keu Allah? Ha. Cuma meunyoe inoe hai belum jeuet syahidallah. Bukan ada tentang ini. Syahidallahu annahu la ilaha illa, ha? La ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ureueng keupadum. Syahidallahu annahu. Takheun keu mantong geutanyoe. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Nyoe kan? Qaiman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina indallahil Islam. Wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa may yakfur bi ayatillah innallaha sari'ul hisab. Jadi, dalam surah Ali Imran, An'am, insyaallah. Nyang penting nyan beujeuet wirid. Syahidallah. Peue makna ai? Peue? Neupeusaksi, neulé saksi lé Allah Taala. Hana laén Tuhan melainkan Allah. Tolong diiringi geubi nomor lé Allah. Malaikat. Oh, nyang tahu. Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ulul ilmi. Na pangkat uroe nyoe bak Allah? Nyoe geutanyoe tatem beuet na pangkat bak Allah? Mita beuna pangkat nyan. Hana pangkat di ateueh laén keucuali nyan pangkat Allah. Nomor lhèe. Rasul sika, rasul sika. Rasul dan ulama deh, ureueng galeh, ureueng galeh. Waréh rasul. Nyoe kan, ureueng galeh kan? Ureueng galeh kan? Oh, peureulèe pangkat nyan. Nyak ibu ureueng nomor sa, han jeuet kubuet ibu thon. Tapi ureueng beuet, ureueng tem bak ileumèe Allah, ulul ilmi nomor tiga. Ciri nyan bukan? Ya, kan? Ya. Allah tak kita bodoh. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ati'u ulil amri minkum. Boleh ya hina-hina ulama, kena hina-hina peugah haba ulama kon, kena apa kon? Awak-awak Mu'tazilah. Kon haba ulama. Lam Quran na kheun. Kheun lam Quran. Peutah juga, "Ati'ullah," taat kepada Allah. "Wa ati'ul ulil amri minkum." Soe dia ulil amri? Nyoe keu nyoe, keu nyoe. Bèk hana nomor, bèk hana nomor nyoe. Nyoe awak na nomor, awak. Ka pura-pura, bu, meukeutôp latih. Tanyoe sama yakin. Mita leumoi nyan dah mita. Oh, teuma laén. Nyoe keu mita leumoi, dan duek dalam keuluwa, tak lakèe bak Allah nyoe. Nah, ni kan. Ureueng na leumoi, ureueng keulen kira ya Allah. Pat teuh. Mana na tak trok-trok dah ureueng keulen, ya. Keulen, maya. Yes. Tapi, droe keu Allah. Nyoe kira-kira belum dia. Uroe nyoe tadi, ulama droe, jeuet. Nah, dia ketentuan bukan kita dia main, dia ulama, tapi dia tiba ulama. Lalu udah. Ya, kan? Dia ureueng karamah, ureueng mulia. Geubi jeuet Allah, ci laju lagèe ata nyang geupeugah nyang bak nyan. Syah tadi. Man jeuet keu ureueng mulia tu. Cuma cukup trép ampere. Dan tapeugah até lelong. Tapeutamong nyoe teubiet jih lagèe dalam daruet. Ha, ni kan. Nyoe keu peureulèe, nyoe ata nyoe lé tasiram. Ata nyoe bacut-bacut. Ya. Jadi, keu kaum toh, ai dah nyoe toh kan? Tahu? Ureueng keu padum? Ureueng keu lhèe calon. Bèk na duek keu DPR ni, bèk na peuék di ujong bak rambot nan. Bèk tahu nan. Partai Demokrat. Nan bocah dia kan takut di ujong u. Kecil. Ata negara dia tak tanya tawa-tawa. Nyoe calon droe beutôi nyoe. Calon droe keu ureueng nomor tiga. Bèk na peugah meunoe, dia nampu lalu ilong nomor satu. Allah nomor satu teungku. Ya, ya, ka jeuet keu waréh Rasul macam Rasul nomor lhèe. Kira Allah. Kan nyoe kan? Disangka apa-apa salah dengar, ya ka jeuet, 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 nyoe. Meupeugah dia ureueng beuet, bèk lé ulama nyoe, atau racun nyoe. Dia ulama kata racun, na peureulèe keu maté je, buah bak kena, ka. Ulama atau racun, ulama ada tinggal, nyoe tinggal di roh nyoe. Mang bèk nak trok-trok aju, mendebu. Dah tan-tan, dah bawa dulu. Bèk tan, bau tan, kan nyoe lagi yang peugah. Ulama ada tinggal. karu aneuk singa, nyang kab, oh, karu soe? Ma singa, droe ka luwa. Ka jeulaih droe, teunang mantong. Nyang peunteng tanyoe até mantong. Ya, tacalon droe tanyoe. Insya Allah, keu ureueng nomor 3. Lheueh peutamong dalam syeuruga deungon jeuet pahlawan, geukheun lé Allah. Teubiet gata keudeh, nyan keujeuet geukheun, nyan adalah syafaat kubra, sughra, sughra. Syafaat sughra. Syafaat kubra Rasulullah. Dan neuraka geutamong geujak cok hamba umat itu. Ha? Oleh syafaat sughra, ulama. Geupeugah lé Allah, gata lôn bi pangkat ulama di ateueh donya. Teubiet u mahsyar, jak cok 5000 droe, atau 1000 droe, atau 500 droe. Masyarakat gata toh nyang galak gata. Oh, teuh meukat-meukat ureueng di mahsyar. Peue takheun di tanyoe nyoe ureueng daduri. Ha? Ban taeu abi dia ka geujak. Neucok lôn ka meunan. Lôn, lôn neuturi, lôn neuturi. Abu neucok lôn, neucok, neucok. Abi oh. Ilôn wajéb lôn turi droe nang lewat rumoh droe bak jalan. Turi lôn droe nang lewat bak. Troh bak nyan ka mengaku deungon ureueng. Wah, lôn ka lheueh peugah lé bak ureueng. Oh, beungoh taék beuet, ya duduek mantong. Ka duduek mantong. Ka duduek, ka duduek. Hon jak, ka duduek mantong. Meunan mantong. Hana awak laén geucok. Nah, nyoe. Hana awak laén geucok, awak nyang turi, turi nyang dekat-dekat lah. Ha. Ada. Nyoe, nyoe na ipeugah panggong sandiwara bak saboh lampôh. Di geuniréng lampôh nyan na rumoh-rumoh ureueng. Teuntèe saja keu ureueng nyang geuniréng rumoh atau po lampôh nyan nyang sewa, pasti ibi tiket preng teutunggu. Nyoe kan, buat awak sandiwara. Gobnyan nyoe tamong-tamong laju, tapi keuluwarga tanyoe. Di awak nyang tiket siplôh boh meunoe, soe geupeutamong gobnyan? Soe geupeutamong tiket tamong sandiwara? Soe? Iya, keuluwarga geuh lah, ngon geuh lah, ureueng geuturi lah nyang geupeutamong. Meunan ureueng baca. Sama suara, leubeh moto, leubeh ro buet Allah Taala keu ulama, ya teubiet u mahsyar, ya eu sayang. Toh nyang sayang wajah donya. Teuntèe saja tahôi nyoe keuneuk turi. Meunyoe hana turi, turi tahôi. Oh, droen, keunoe, keunoe, keunoe. Bèk tapeugah lôn, aku droen, boleh bak ma. Jangan. Bahkan kadang-kadang nyang lagèe, oh, meunyoe na, keunoe, keunoe, keunoe. Nyan, hei, ya ulama, keunoe, bèk tapiké keu nyawa cit-cit. Ka? Nah, meunan. Dan aneuk nyang maté ubeut nyan, nyan awak nyang jeumaáh laén padahai na meuiman watèe, watèe na iman watèe lheueh umu. Nyan. Nah, tobi. Hana, hana, hana. Nyan dak mita keudroe lagèe nyoe. Dak mita keudroe. Hana peue taharap keu aneuk teungoh meudoa kalau mita nyoe baru sibok buet droe. Kan nyoe. Hana peurumoh, hana aneuk, gadôh manok droe, gadôh manok iték, pajan tateumeung yak. Meudoa keu meucit. Assalamualaikum warahmatullahi, ka na buet pulai. Kadang-kadang uneun mantong ka saleuem, tabeuet wie, tatupo sunat, hana saleuem lé, tiga jak lé. Ayat meudoa. Nyang keudiri nyan ada, nyang jeuet keu ulama. Nyan keuh. Ya, ni kalian. Nyang keujeuet nyoe masa cok. Bèk nyang cok dia. Ya, na cok. Dum tacok tilah tu. Mana tacok? Takalok tiga. Macam-macam dua. Nyang tadua inoe macam mana? Bèk kalau ilèe, bèk kalau ilèe. Ka tilah. Ya kalau tiga, ada boleh bèk tiga, kalau tujuh tu. Atau dua tu, tak ada, tak ada. Ya kalau dua, ada boleh cok lé. Ya kalau lima, ada boleh cok mana? Ya enam, ada je, 27. Sebut tak dua lé, apa lima enam tujuh. Kadang dia ada boleh tujuh. Kita yang makin kenal, makin sayang, makin kenal, makin sayang. Ha. Ni kalian menua kan? Kan kalau peugah sabe bak wajah, nyang hana glak ni macam. Toh hana glak ni macam. Nyang peutama, mata hana glak di keumalon. Adak seupôt mata laju peupeungeut di keumalon. Kadang, meunyoe hana ka kabur bacut, macam cara dia tempuh ngon dia. Ikalon sabe. Na glak ngon keumalon. Pupul ada keulai. Ha. Geubeudôh Abi geujak keudeh nyan, tak. Ci keumeunyan na keudeh lagèe peulaén, tak saja. Han glak mata keumalon. Oleh nyan, ureueng inong han glak keu ureueng agam. Penjelasan tu, pokok lé nyan. Oh, peugah glak keu ureueng agam. Ka tuha dah hana péng lé. Beutôi. Tapi meunyoe na meugantoe adak tuha, tapi meunyoe na péng. Ha. Gob nyang glak nyang beu-o nyang geutem teuma kaluet pih. Nyang na geuteupeue droe keutiga nyan. Ada peugah kon tamong khulwah bèk yo. Kon tamong khulwah droe na nalem takot-takot. Bèk sayang aneuk muda meukeubeuet. Bah kujak duek keudeh, lagèe tanyoe ureueng tuha meunan. Kulét jak u Banda Aceh kali nyoe kujak duek bak Agam, kai bakat kusigoe bak muka ngaji. Peue nyang ka meurasa that lam muka. Kon jak duek lam kaluet ibadat keudroe teuh. Meunyoe ka neubi hai nyoe, hai agam, hai takeuban. Keuneuk kaluet nyoe. Kabi péng-péng keuneuk meuluar toh, atau ka intat keu jipeuet macam, bèk kayu duek rajan kah. Meunyoe ka jeuet jadi peureunang, aneuk cuco tu. Keumuka dah, tapajoh. Ié kupi saboh tibuk. Boh rurông sikhan nyoe ka di. Hai, tadi. Bungkôh macam kuah dia pun, dia duek dia ni. Beudôh jak aju, jak aju. Jak mita aju. Hana peue harap bak jih. Nyoe hana taba keudroe tu. Oh. Nyoe hana peue harap bak awak laén likot. Meudroe dah hana tem harap gob lah. Beudôh jak aju. Nyoe nyang tuha lôn peugah. Nyang peugah krak lom hana peue sangkot. Oi, tanya beutôi. Hai, ilôn mantong peurumoh, bu. Lakèe idin. Hai, kupeutimang jih. Hai, na cit pahala le. Tajak sama-sama aju, idroe ka kaluet hai mai nyoe, ilôn kukaluet hai nyoe. Oh, kan. Saboh teumpat aju. Ha, bah. Atau ka mago lé droe ka kaluet, hai jak lé. Ya cit. Meunyoe na teutem ni, tanyoe yo, hana na turi. Teuma sikalon teuk kon lôn peugah meudeh nyoe. Nyoe tapeudeuh. Tapeudeuh taeu macam mana. Nyoe dia pun inoe hai kana meuleh. Nyoe lhèe buleuen keudroe geuh, jak duek keudroe geuh, baca Quran keudroe geuh, ini itu keudroe geuh. Adak meudeh kat nyan, adak meudeh, adak meudeh, bèk lé lom kaluet. Bèk lé, bèk lé teuma. Bak tanyoe. Di ureueng além hana glak keu ileumèe. Nyan bak payah na beuet, bak payah na beuet di ureueng além hana. Nah, ban. Kadang dia ruku-ruku, ya, beuet lom, beuet, beuet, beuet bandum. Ya, beuet lom, teuka tuah butu, awak, pimpinan dayah, ya, beuet bandum. Han glak keu ileumèe, deungon lam teumeunyang. Nyang beu-o ék gohlom jeuet keu teungku, pih. Nyang tanyoe gohlom jeuet keu teungku, blah 6 barô, blah 7 barô, blah 4, blah 5 barô, nyan kamoe beu-o dua dari. Kamoe bayar. Padahai beuet, ijai-jai punyueng geutanyoe nyang bantoe, tapi na rasa beu-o mantong. Tapi di ureueng nyang kana ileumèe, han glak-glak, ureueng além han glak-glak, kadang tu bak kitab jih peugah-peugah, kitab jih peugah-peugah, tadeungoe na keulebihan lah. Han glak. Nyang glak nyang keu awak beu-o, nyang phon teupeu. Bèk na meusti tutoe lôn. Nyang keujeuet, hana peuhireuen teuh, dit ureueng kaluet, dit ureueng jak beuet, ureueng mamat. Nyang keu lagèe nyan hana teupeue. Tapi meunyoe ka teupeue, peue lom. Tabeuet 5 minèt leubeh gèt daripada taseumayang 1000 rakaat di rumoh di peugah kita. Laju baik demi. Ya. Jadi untuk tafokuskan Allah Taala. Geuyue bak malaikat geutanyoe nyang lagèe taduek, dipeugah pintoe langèt, geuyue gamba. Geuyue syuting tanyoe. Geukheun lé Allah, "Hai malaikat lôn, tidak eu keu geupeugah pintoe langèt. Tidak eu bak hamba-hamba lôn keu muda-muda mantong. Nyang tuha dibri droe lagèe." Dot, nyang sadar-sadar, nyang khusyuk-khusyuk geupike, nyang kayém geujak ék u meunasah, ha? Ha, bayang jih, na aneuk geutik pruh lam punyueng geuh, neuk jak ayah bulan lé nyang meunan kan? Ka geujak jih na padub droe, padum putôh droe. Nyang keu leubeh keu ulôn. Laén kan? Cit takalon hamba lôn di donya, pemuda-pemuda, pemudi-pemudi mantong, ureueng tuha, ureueng tuha, cit takalon naleueng. Hai ata bak lôn yue, itiek segala hawa nafsu jih, dak meudeh jih mantong, peureukeun mantong galak itu nyan ayat peubuet tu. Tapi, item beureulông nyan takalon. Geukheun lé Allah bak malaikat, geubuka pintoe langèt, geubuka kamera geutanyoe malaikat. Bukan geutanyoe baron keupeue lé gak peuleumah lé Allah Taala. Geutanyoe bak malaikat geubanggakan geutanyoe. Keupeue? Keupeue banggakan geutanyoe lé Allah?